Nɛr malä kɛ nhiam kä nath thi̱n ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Mi ji̱ ram a jadid kä jɛn channel ɛmɛ, dee ji̱ jiök ni ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath thi̱n kɔn tin kuec kɛ Nuer Online TV channel. Ɛ ruac ɛ banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni rɛy wec kä South Sudan, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca lat kɛ jɛn ɣöö ci kueny gui̱i̱ni ca jɛ dee lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n 2024. Ɛ banɛ mɛ dan ca kulɛ lat ɛ Michael Makuei, kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni cɛ lat ɣöö bi buɔ̱n diaal in kɔn thilɛ party mi bikɛ nyuur gua̱a̱th kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ lat kɛ jɛ. Go̱rɛ ɣöö ji̱n bi nɛmɛ bi jɛ guɔ̱ɔ̱r, bi kɔn cu tok. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëk mi ca lat, mi dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ guic. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 9 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ci Michael Makuei cɛ jɛ lat ɣöö buɔ̱n bikɛ nyuur kɛ mɛn dee kueny kua̱ri pen ɣöö dee jɛ lat rɛy wec kä South Sudan. Banɛ lɛri ti ŋuan banɛ kɛ liŋ kɛ kui̱ kɛ mɛn an ca lat kɛn rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ci South Sudan Minister ram mi la kuäär lɛri Michael Makuei cɛ jɛ lat ɛn ɣöö bi buɔ̱n diaal tekɛ duɔl kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni. Ɛn mɛn ba dul, ca lat ɣöö nɛnɛ, ca lat ɣöö ca kueny gui̱i̱ni ca jɛ dee lat kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ ŋuanä ti ka̱n lath lät. Ca lat ɣöö ca jɛ dee lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ, kɛ pay wäär wän bëë. Ɛn ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱rkɛ jɛ ɣöö dee na nyuur. Ba mɛn dee jɛ pen ɣöö ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat, dee jɛ lat kɛ luɔtdɛ kiɛ dee jɛ lat naath. Dee jɛ lat ɛn gɔaa duɔ̱ɔ̱pdiɛn mi pen ɣöö ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ba ni diaal kɔn ti la buɔ̱ni ba kɛ cɔl kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmi, Doctor Riek Machar Teny kɛn ni kɔn tin tekɛ buɔ̱ndɛ. Lat kɛn ɛn ɣöö ɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kä pay wäär ɣöö ca kueny gui̱i̱ni ca jɛ dee lat. Kä duɔ̱ɔ̱pdan ca jɛ dee lat kɛ jɛ, ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ka̱n lath lät. Ce̱tkɛ ɣöö ka̱n refugee ka̱n kɛ naŋ kä South Sudan, ka̱n ga̱ŋ dan wecdan dee, wec dee ga̱ŋ jɛ ka̱n lat, ka̱n ŋuɔ̱t tin kɔn tin dee kulɛ yiɛn kumɛ South Sudan kɛ kueny gui̱i̱ni kiɛ kɛ kueny kua̱ri, wa ka̱n lat min cɔal kɛ permanent constitution. Ca lat ɛn ɛmɔ ka̱n lat. Jɛn mi mɔ ci SPLM-IO, ci kɛn cu lat ɛn ɣöö ɛn kueny gui̱i̱ni dee jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2026, mi mɔ lon ɣöö kɛ päth ti 24. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kä ci kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit jɛ guic ɛn ɣöö ɛn ɛmɔ yɛr guirɛ mëë ca yian piny kɛ ruɔ̱n 2013. Ci Makuei lat ɛn ɣöö bi nɛy kueny gui̱i̱ni lat kɛ ɣöö ca jɛ gɔ̱r ɛ malɛ mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013. Kä Doctor Riek Machar cɛ jɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ ca jɛ bi lat kɛ ɣöö kueny gui̱i̱ni lat kɛ jɛ kɛ ɣöö mi te mal ti thi̱n. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca nyin malä ca kɛ la lät kɛ jɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kueny gui̱i̱ni nɔmɔ dee jɛ lat kɛ jɛ. Ci Michael Makuei cɛ jɛ lɛn ruac ben ɣöö ɛn mɛn ca lat Riek Machar Teny, jɛni nɔmɔ gui̱n ɛn ɣöö ɛ yɛri malkɛ mi ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013 kɛ kui̱c ɛmɔ, ci nɛ go̱r bi nɛ wee wä, kɛ ɣöö bi nɛ wä kɛ mi lät nɛy kueny gui̱i̱ni mi wee kɛn ɛ lo̱ ka̱n duɔ̱ɔ̱pdan ɛ dɔ̱ŋ dee nɛmɛ di jɛ lat kɛ jɛ ka̱n la lät kɛ luɔtdɛ. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. Ci Michael Makuei cɛ lɛn ruac bä kɛ kui̱ kua̱r in cɔl kɔn nɛ, kiɛ kui̱ Doctor Peter Biar, banɛ jɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Kä nɛy tin kɔn in ŋa̱c kɛ Biar, Peter Biar, gua̱a̱th mi ca jɛ yiɛn thi̱n ɛ wa yian jɛ kɛ kui̱ mɛcni kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca jɛ lat kɛ jɛ. Michael Makuei ɛn cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ɛn Peter Biar kiɛ Doctor Peter Biar, ɛ jɛn in ɛmɔ yɛn dan ca yiɛn ɛ thilɛ mi naŋ nɛy thi̱n. Ɛ jɛn ni, jɛn ram kɛl mi ci tekɛ gak kɛnɛ Salva Kiir Mayardit la kuäär ni kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä. Ɛ jɛn ɛn tämɛ ci thilɛ mi naŋ kumɛ South Sudan thi̱n kɛ ɣöö jɛn wa jɛ yiɛn dee wi̱c dɔ̱diɛn. Nɛy ti ti kɛn kɛ ŋuɔ̱tkiɛn ɛmɛ yian kɛ jɛ, tëëkɛ passport duŋ USA. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö kamdɛ kɛnɛ kumɛ USA ɛn mɛn da̱a̱n cɔɔd lar ɛ wä jɛn wi̱ni. Kɛ ɣöö jɛn mëëdan ca lat ɣöö i̱ cɛ gak kɛnɛ kuäär Salva Kiir Mayardit kä cua jɛ pälikä kɛ kui̱ ri kɛ mi ci kɛn lat i̱ cɛ lat. Ɛn ɛmɔ ci kumɛ South Sudan jɛ lat ɣöö thil nɛy tet thi̱n. Kɛ ɣöö ca jɛ pälikä mi go̱o̱ri jɛ ben rɛy wec kä South Sudan derɛ ben, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Nɔmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ilin kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ wut i̱ cɔal kɛ Doctor Peter Biar Ajak. Jɛn la ruac jɛn i̱ ciaŋ kɛ ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ mal kiɛ dee na rɔ̱diɛn mat. Jɛn cɛ lät ti ŋuan cɛ kɛ lat bä kɛ kui̱ mat kɛ min go̱o̱r kɛn ɣöö dee ti thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ca jɛ cu yiɛn. Michael Makuei thilɛ mi naŋ kumɛ South Sudan thilɛ mi naŋ a thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ jɛ lat ni ɣöö ɛn kueny gui̱i̱n mɛn ba lat mɛ liɛp kɛn ɛ diaal, kɛn ni bɛ wee wee. Duŋni ɣöö ɛ party kiɛ buɔ̱n self, buɔ̱n Doctor Riek Machar tɛ nyɛ kɛn i̱ thil mi ba lat kɛ ɣöö ɛn täämɛ tin kɔn dee mal jakä jaat ti wanɔ kiɛ kueny gui̱ni ka̱n kä kɔn lat. Ɛ duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn ɛ dee nɛmɔ dee jɛ lat kɛ jɛ mɔ ci kɛn lat ɛn ɣöö ci mi ɛ ba go̱r ɛn ɣöö bi na ŋot kɛ mi lat kɛ jɛ. Cɛ ruac ɛmɔ, cɛ jɛ lat, jɛn nan i̱ liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä mi dɛɛr ɛmɔ gua̱a̱th mɛ. Go̱rɛ bi jɛ tuany kä bi notification bell bä bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr in kɔ̱kiɛn kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛ cu amal a liŋi. Cu pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuɔ̱th nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi kɛn lɛr bi kɛn ka liŋ, jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal.